Awe nos ta na Parlamento, despues di reces, pa duna informacion riba con e negociacionnan cu Hulanda ta bayendo. Net prome cu reces nos tawata tin conversacionnan cu Secretario di Estado Van Huffelen. Nan a duna un proposicion concreto y nan tawata kier posicion di Parlamento riba dje. Eigenlijk nan tawata kier e prome cu dia shete di juli, pero m'a splica nan cu ya e ora Parlamento tawata drentando reces caba, no tawata tin mas espacio pa por a trata esaki. Awe ta e prome oportunidad cu nos tin, pues m'a pidi Parlamento ya caba e tempo ey pa nos tin e reunion aki. Mi a duna un splicacion con e negociacionnan a bay desde januari dje aña aki. Anos eigenlijk tawata kier a cunsa di aña pasa juni caba papia cu Hulanda riba renegociacion, refinanciamento di nos debe, pero nan no tawata cla p'e, nan a cuminsa e aña aki na februari. Hecho ta cu durante di pandemia pa nos por a sobrevivi, pa nos por a scapa bida di hende, Pa nos por a yuda e pais aki para riba su pia bek, nos mester a presta 906 miyon florin di Hulanda i awor aki nan e debenan ta bai madurá na oktober dje aña aki. Pues nos mester tin e ora un plan, sea nos ta refinansiá e debe òf nos ta pag'é. Nos no tin e plaka pa pag'é, pues nos tin ku refinansi'é. Nos tin diferente opshon, un ta naturalmente bai riba merkado internashonal, bo ta bai haña bo ta paga interesnan hopi halto, un otro ta hasiel e via Hulanda. Ya kaba na aprel dje aña aki nan a bisa nos nan ta dispuesto pa refinansi'é, pero nan tin un kondishon sí. Anto e kondishon ta ku mester kambia supervishon finansiero hink'é den un Rijkswet. Lamentablemente ya na e momento ei kaba tabata kla i raspá ku Parlamento den su gran mayoria no ta sostené un Rijkswet. Pues nos tabata den un impasse, nos tabata tin un dilema. Nos a sigui negoshá, nos a purba splika Hulanda ku tin otro manera pa yega e mesun meta, tin otro kaminda pa yega Roma, manera nan ta bisa, pero nos no a logra Konvensé Hulanda pa desistí di e idea di Rijkswet. Pues awe nos ta kinan pa splika Parlamento kiko ta kiko. Si nos aseptá e Rijkswet, Hulanda dispuesto pa rebahá e interes, pero e Rijkswet ta un kondishon, ta kondishonnan hopi grandi ku ta bai hopi mas leu ku e periodo di e debe. E debe lo ta pa nos paga bèk den ongeveer binti aña, pero e Rijkswet ei ora lo por keda hopi mas largu ku esei. Awor aki nada nos a duna tur informashon na Parlamento i nos ta pendiente di Parlamento su preguntanan. I na fin di dia nos lo mira si Parlamento ta dispuesto pa e sigui ku gobièrnu den e kaminda ku nos ta enkaminando i sigui na mesa ku Hulanda. Nos no sta na mesa ku Hulanda, nos ta sigui negoshá ku Hulanda pa purba yega na e mihó deal posibel pa pais Aruba, pero tin ku wòrdu kargá dor di Parlamento. Si Parlamento no ta sostené, un gobièrnu no por hasi algu ku un Parlamento no kier. Te ainda e reunion ta bayendo bon, parlamentarionan ta tresiendo padilanti kon nan posishon ta pa ku e raft akinana i esei ta duna nos hopi mas informashon. I sigur un sosten pa sigui den e trayekto di renegoshá ku Hulanda.